un jour, tout devient plus clair, plus limpide. On peut vivre dans le brouillard toute une vie et au seuil du départ se réveiller en se disant « Et toi l'ombre, pourquoi m'as-tu toujours précédé ?» Mais parce que tu as toujours été dans le sens inverse du soleil, mon ami. Tu avais toujours peur d'être aveuglé par tant d'éclats, peur de t'y brûler, peur d'y prendre goût surtout et de ne plus pouvoir t'en passer. Qu'au final, tu as préféré vivre dans mon ombre et dans celle des autres. C'était plus confortable de suivre leurs mouvements, aussi sombres fussent-ils. Tu n'étais pas seul, tu étais guidé, et même si leur dessin était de plus en plus sombre, s'éloignant toujours plus du soleil, tu avais pris le pli de l'habitude. Cet investissement alors de tant d'années à suivre figeait de plus en plus ton envie de te retourner, de faire face à la lumière, de goûter à l'aventure. Tes repères étaient ceux-là maintenant. Ta stabilité ne tenait plus qu'à moi, qui glissais sur le sol ou flirtais avec les murs. Et la nuit, quand je disparaissais complètement dans l'obscurité, je te laissais encore plus égaré, avec des ombres bien plus terribles. Je te reconnais bien là, mon nom, à me parler si sombre. Mais que puis-je faire maintenant ? Je n'ai connu que toi et tes compères, et que ton langage et ta résignation. Tu te trompes, mon ami. Ma vocation première a toujours été de te suivre. Je n'ai jamais voulu le pouvoir, mais tu me l'as cédé si aisément, comme tu l'as cédé à mes sœurs bien plus intéressées que moi. Tu t'es caché en croyant y trouver plus de paix, et tu y as trouvé encore plus de tourments, t'éloignant encore plus de ta lumière. Tu as fait tes choix, ou plutôt, tu nous les as cédés, tes non-choix. Mais que puis-je faire maintenant ? C'est foutu, ma vie est vaine. Je veux de la paix, enfin. Voilà, la paix que tu as toujours cherchée dans le vacarme, dans le tourment. Mon ami, tu as ta réponse. Mais tu ne veux toujours pas la voir. Tu la connais. Arrête d'avoir peur de tout et de rien. La peur n'existe que uniquement parce que tu l'as fait naître, l'entretiens et la crois vraie. Sinon, sans toi, elle n'existe pas. Elle n'a jamais existé de toute façon. Elle n'a aucune réalité. Qu'as-tu le plus envie de faire là, en dehors de ta peur ? Je le sais, mais ose me le dire, et ose enfin le faire. Mais c'est trop tard. Trop tard. Comment as-tu pu te faire autant de mal au point de croire à ce point que le monde était si dur ? Au point de croire surtout ceux qui t'ont résigné. À croire ça, ceux qui t'ont arraché les ailes pour te conserver près d'eux. Comment as-tu pu si vite démissionner de ta vie parce que nous, les ombres, te l'avions soufflé à l'oreille pour tester juste ta détermination à être heureux. Et tu nous as cru, tu nous as suivis. Et tu n'as plus comme référence que notre monde en 2D, alors qu'un monde infiniment plus grand t'est offert juste derrière toi. Simplement si tu oses te l'offrir, si tu comprends enfin que tu en as toujours été digne, et que tu en seras toujours digne. Tu m'as suffisamment suivi. Je t'offre cette chance aujourd'hui. C'est une offre unique. Fais attention. Je pourrais changer d'avis. Fais attention. Par devant, je te suis. Mais j'ai presque fini ma route. À quoi ça va servir ? Oh putain. Ça va juste te servir à être toi, enfin. Et peu importe le temps que ça durera, juste toi, avec tes choix, tes erreurs, tes envies. Des errances, certes, mais qui seront les tiennes et pas celles des autres. À aimer enfin pleinement, à être libre tout simplement, d'être absolument toi. Il n'est jamais trop tard. Et même s'il te restait que 2 heures, prends-les à ta charge. Tu as toujours eu peur d'avoir le volant, je te le laisse enfin. Laisse-toi cette fois guider que par ton cœur et goûte à l'ivresse de la liberté. T'inquiète pas, je te suis de près. Tu ne perdras pas toutes tes références. Arrêt sur image. L'être pétrifié s'arrête. Regarde son ombre une dernière fois. Puis doucement tourne la tête. Lâche la main de son ombre. Les rayons du soleil pointent sur son visage.
Un souffle balaye sa peau, ses cheveux et réveille un sourire endormi. Ses yeux mi-clos s'illuminent, s'ouvrent, laissant couler quelques larmes libératrices. Un pas, puis deux, puis une pluie de pas se précipite vers cet astre, et la silhouette s'allume et disparaît dans un ultime éclat de rire dans cette boule de lumière.